kuumania na nkuchanio iria ciari gukujirwa gatigati ka amemba ba gikundi kia ekuru na akuru ntigwa, antu ba akuru na ba mawathe, gikundi kiria kiijikene na riitwa Tumaini Antu Betwe. Nandi amemba baba ni bagitite igamba gutegura nyungu aria irumite na kwambararia ngwataniro. Ibaugite nandi bagacokera mibango yao irio kumenyera na baria batiguciumba. Nicholas Chabari nacio tariria. Ndo iria cionthe irari ntu betu ikiuga ati Purity Mwamba, baatwi turi gikundi kiawe, tuthuranite ngekuru cia ntiwa na disability, itwingwa twisi uria turiana aana betu, nguma ruari ga tuuge aturikie na kuuga, munene wetu ti Mwamba na i Purity, na i Purity na uti ungi. Nandi munene wetu ti Mwamba, uturutira baatwi, baatwi, baatwi. Nyuma ya nkujanio na siasa cia rumena gwikirwa gikundini gia Tumaini gia Antu Betu Kiongo kiria kithagirwa kina ekuru ntigwa, akuru o amwe na kinya antu baena magwathe mwanya mwanya, bamwe bakiuga ati mutongeria wa gikundi giku twe Purity Karendo nethiritwe ari Mwamba na akibaijagira mbeca kinya ciao, indi bariuga ibathiritie nkujanio ino na bakathi na mbere na kwithirwa bakirutaniria ngugi bwega. Na untu tuyithi twonania ati Mwamba, Purity, riria twi nwe uu in the, tuwe antu ontu bara, ana ontu baba babwithirwa mazoezi, batikubwithirwa ni kwingi, no tukwona ni kuthuki, lakini thaa ii. Ka twitwa ukanusa narua biti, munene wetu ti Mwamba, na ndi wa gikundi kii kia disability. Ka akiritwe utheri ati ni Mwamba nontu bwa uthuku bwa wabangiritwe. Indi narua twokanusa tukuuga ati munene wetu neendelee na ngugi yetu na ikundi, neendelee na gutongoria aana betu bathome. Na nontu kumania na nkujanio ino, aana a baria bethagirwa bakimenyerwa na kuruthirwa mazoezi antu betwe kiongo kuumania na gikundi giki, ibarari bautia kuruthirwa, indi nyuma ya nkujanio ino kuthira, bariuga mazoezi manjiritie gucokera kiri aana a bao. Thirikari ni ibati kwija itutethie, na kinya anene betu bonthe batutethie, ya Mheshimiwa Nkunja na TJ, mwene ibati kwija, bonthe batutethie, kenda twona utethio bwa PWD. Mubunge wetu wa ekuru, nitwaritie nawe na atwika akeja utuliungira, itumwira, "Karibu kaitene kaa nontu ndwa nithirite, neye ai karibu buru ntobetwe, na tuketha twi tayari kwaraniria nwe, na eye atubangirite mantu amea, na kinya ngavana wetu Kawira itumwita, kinya we neye, kenda ona ara twithira tumite, na omba utukinyithie ikinya rimwe kuuma au mwanka ukinya angi." Mheshimiwa Nkunja, nwe ntukwenda umutuma ki Mheshimiwa ngavana, nontu ngavana nwe mama, ngavana nwe munene, nwe rais o Meru. No rais wa wetu, na atwi tukwenda onwa, tumwira twi tayari, abuna ndwa ni athirire, na minji akaigua na ni thiri narua, ibo ntu tukua ki media kenda, wengwa aigua ari nontu akona TV-ini kana one angi akona. Twi sawa buru, munene wetu ti Mwamba. Kuma Ntobete Kiongo Igembe North, Betan Class, Chabari.